মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Swarnakomoli wngwi tabuk Udaipurni Central Road o norokni bagwi kwtal showroom khulogwi tongo. Panda wngkha phainai 28th June o. Teibo tongo kwbang kaham sokat. O pandani bagwi chwng jotono tongnai norokni logio. Jotono no khulumkha. Swarnakomal Jewellers ni wngwi tabuk Udaipuro kwtal showroom khulokjakna nai tongo. Abo wngkha Swarna Borsha. 28 June ni simi 17 July jora twi tongnai. Hwnkhe o jora kahamni pandao norokni logio tongnai ang. Jotono no lamsogo. Hambai. Hambai. To try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlaiwi maya rwng swrwngnairokni bagwi kaisa koktwma kaham. Elite Dropout Coaching Center tubui phaikha madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlai manani bagwi sep kaham. June talni poila hatini simi chengjaknai admission. Teibo kaham khe saimanani bagwi kwrwngdi o nikumao. Elite Dropout Coaching Center, Champaknagar, Jirania, Tripura West. Kokdukmari 6009243654 eba 9366087959 eba 9362122083 eba 8974855069 eba 9233571678. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Swarnakomoli wngwi tabuk Udaipurni Central Road o norokni bagwi kwtal showroom khulogwi tongo. Panda wngkha phainai 28th June o. Teibo tongo kwbang kaham sokat. O pandani bagwi chwng jotono tongnai norokni logio. Jotono no khulumkha. Swarnakomal Jewellers ni wngwi tabuk Udaipuro kwtal showroom khulokjakna nai tongo. Abo wngkha Swarna Borsha. 28 June ni simi 17 July jora twi tongnai. Hwnkhe o jora kahamni pandao norokni logio tongnai ang. Jotono no lamsogo. Hambai. Hambai. try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Khulumkha, ang Shilpa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Poilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Kebengnai bodolni adongrokni khadumani bising bisingono 2023 ni simi 2024 rang bisini budget tisakha hasteni rang montri Pranojit Singho Roy. Rang montrini proposed budget o rangmari romjakha 27,654.40 crore. Abo hai kheno rang ajimani rangmari romjakha 27,043.10 crore. Budget ni bagwi rang kulukya 611.30 crore. Haino hai pha salo Boxnagarni Anandanagar amchaio CPIM tei dal bidal bodol yakarwi 146 family ni 427 voters romkha BJP bodolni bana. Samungo saktharmung kwrwini koksil samung tisawi pha salo amchaini lukurokni yago khaprewi rwjakha Mungiakami block ni Gokulnagar tei Manik Debbarma ADC village tangnok. Rega ni samungno kese kereng khlaimani koksil samung tisawi Panchayat Secretary no noroi rohornani sanmungo pha salo Pulinpur Panchayat tangno khaprewi rwlaikha amchaini lukurok. Tuition o thangmani lamao class 7 o poriwi tongnai sikli chwraino lama kasuwi romphrenani chaitokha khoroksa sikla. Paithago sikli chwraini chirik khokmani khorang khwnawi swkangwi phaimani yagulo amchaini lukurokni yago manjakha o sikla. Drain ni ha khurmani jorao ha kuwagwi phobjakmani bai sago dukhu mankha phatar hasteni khoroknwi labour. Patimungni yagulo rohorjakha borokno Agartala GB sakham nogo. Tabuk koktwma sukrubwi. Kebengnai bodolni adongrokni khadumani bising bisingono 2023 ni simi 2024 rang bisini budget tisakha hasteni rang montri Pranojit Singho Roy. Rang montrini proposed budget o rangmari romjakha 27,654.40 crore. Abo hai kheno rang ajimani rangmari romjakha 27,043.10 crore. Budget ni bagwi rang kulukya 611.30 crore. Pha salni simi chengwi rwjakha Bidhan Sabha ni budget odhibeshon, phiyaba budget session chengmani poilani salono MLA Jadab Lal Nath ni issue no twiwi khadumani phunuk laikha kebengnai bodolni adongrok. Budget session chengmani logi logino achukthaini ongkhorwi khadumani phunuk laikha Tipra Motha, CPIM tei Congress ni joto MLA rok. Aboni bisingono 2023 ni simi 2024 rang bisini budget tisakha hasteni rang montri Pranojit Singho Roy. Rang montrini proposed budget o rangmari romjakha 27,654.40 2,043.40 crore. Abo hai kheno rang ajimungni rangmari romjakha 27,043.10 crore. Budget ni bagwi rang kulukya 611.30 crore. Budget tisanani thangwi a salo Bidhan Sabha o tubukha 13 kwtal scheme. Chief Minister Jan Arogya Yojana scheme ni bagwi 59 crore, Chief Minister Integrated Crop Management Program ni bagwi 10 crore, Chief Minister Sports Development Scheme ni bagwi 8 crore, Chief Minister Janajati Development Mission ni bagwi 30 crore, CM Saath scheme ni bagwi 3 crore, Chief Minister Skill Development ni bagwi 50 crore tei Chief Minister Urban Development Scheme ni bagwi rang bokjakha 120 crore. রাজ্যের বাজেট এইবার টোটাল 27,654.4 কোটি টাকা আমরা বাজেট রেখেছি এবং তার মধ্যে অবশ্যই বাজেট ডেফিসিট আমাদের 611.3 কোটি টাকা আছে। এবং এবারের বাজেট অন্তর্ভুক্তিমূলক, ভবিষ্যৎমুখী এবং প্রবৃদ্ধি অভিমুখী বাজেট আমরা করেছি। এবং এ রাজ্যের সকল অংশের জনগণ, এতে মহিলা বলেন, ছাত্রছাত্রী, যুব সমাজ, তৃতীয় লিঙ্গের ব্যক্তিবর্গ, জনজাতি, তফসিলি জাতি, অন্যান্য সমস্ত অনগ্রসর জাতিসমূহ, ধর্মীয় সংখ্যালঘু, কর্মচারী, পেনশনার থেকে শুরু করে সকল অংশের জনসাধারণের কথা আমরা এই বাজেটে আমরা একটা প্রভিশন রেখেছি। এবং আপনারা জেনে খুশি হবেন যে আমরা বাজেটে যেখানে 2022-23-এ আমাদের growth of state GSDP কত ছিল? 8.80 শতাংশ, 8.80 পার্সেন্টেজ ছিল, যেখানে ন্যাশনাল লেভেলে জিএসডিপি ছিল 7.20 পার্সেন্ট ছিল বৃদ্ধি। এবং এতে অবশ্যই রাজ্যের অর্থনৈতিক অবস্থা, সেটা আপনাদের এর মাধ্যমেই এটা প্রমাণ করে যে রাজ্যের অর্থনীতি আমরা একটা সুস্থ স্বাভাবিক অবস্থাতে আমরা আছি। এবং এই যে বাজেট আমরা পেশ করেছি 2023-24 সালে, আগামীতে এই ফিনান্সিয়াল ইয়ারে যেখানে ন্যাশনাল লেভেলে 6 থেকে 6.5 শতাংশ এই প্রবৃদ্ধির হার থাকবে, যেখানে রাজ্যের প্রবৃদ্ধির হার আমরা 8 পার্সেন্ট আমরা রাখতে পারছি। সুতরাং সব কিছু মাথায় রেখে আমরা এই বাজেট আমরা পেশ করেছি এবং আমার বিশ্বাস যে রাজ্যের যে কোনো বাজেটেই সাধারণ জনগণ, পিছিয়ে পড়া মানুষ, রাজ্যের বিভিন্ন গ্রোথকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার জন্য বিভিন্ন আমরা সরকার সেখানে বাজেট করে থাকি, যাতে সেই দিকে লক্ষ্য রাখে। কিন্তু পাশাপাশি যে ক্যাপিটাল এক্সপেন্ডিচার করা একটা রাজ্যের ফিউচারের জন্য খুব প্রয়োজন, সেদিকে লক্ষ্য রেখেও আমরা এই ক্যাপিটাল এক্সপেন্ডিচারের উপর আমরা খুবভাবে আমরা নজর রেখেছি এবং তাই বাজেট প্রভিশন করে রেখেছি যে 5358.70 কোটি টাকা আমরা একটা এই ক্যাপিটাল এক্সপেন্ডিচার আমরা করেছি, যেগুলো বহু বছর ধরে রাজ্যের অর্থনীতিকে সমৃদ্ধ করবে। এবং এটাকে যদি আমরা ধরি, 2022-23 অর্থবর্ষ যদি আমরা ধরি, তার থেকে আমরা 22.828 পার্সেন্ট যেখানে ক্যাপিটাল এক্সপেন্ডিচার আমরা বৃদ্ধি করেছি, বেশি করেছি। বাজেটে যদি আমরা দেখতে লাগি যে বাজেট আমরা 27,654 কোটি টাকার বাজেট আমরা রেখেছি, সেটাও যদি আমরা 22-23-এর সঙ্গে দেখি, তার সঙ্গে আমরা 8% আমরা বাজেটের বৃদ্ধি আমরা করেছি। এছাড়াও আমাদের বিভিন্ন রকমভাবে এই বাজেটে নতুন নতুন অনেক কটা পরিকল্পনা আমরা এনেছি এবং এগুলো বিশেষ করে আমরা যেমন কৃষি সংশ্লিষ্ট ক্ষেত্রে বিশেষ গুরুত্ব আরোপ করা হয়েছে। এতেও প্রায় 1436 কোটি টাকা বাজেট বরাদ্দ করা হয়েছে। এবারের বাজেটে সামাজিক ক্ষেত্রের উপর বিশেষ জোর দেওয়া হয়েছে, যার মধ্যে শিক্ষা স্বাস্থ্য ক্ষেত্র রয়েছে এবং এতে মোট ব্যয় বরাদ্দ ধরা হয়েছে প্রায় 7000 কোটি টাকা। এবং মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী নামের মধ্যে আমরা বেশ কিছু নতুন স্কিম আমরা চালু করেছি। Abo hai kheno proposed budget no twiwi sanani thangwi rang montri Pranojit Singho Roy sakha, 2023 ni simi 2024 rang bisini bagwi in the revenue sector estimate income romjakha 22,307.50 crore, estimate expenditure romjakha 22,295.70 crore. Abo hai kheno capital sector estimate income romjakha 4,735.60 crore tei estimate expenditure romjakha 5,358.70 crore. Proposed budget o total income romjakha 27,043.10 crore tei expenditure romjakha 27,654.40 crore. Budget ni bagwi rang kulukya 611.30 crore. মুখ্যমন্ত্রী মৎস্য বিকাশ যোজনা, যেখানে রাজ্য মৎস্য মাছের পোনা উৎপাদন বৃদ্ধির লক্ষ্যে সব প্রকল্পের আওতায় একটি সার্বিক মৎস্য চাষ নীতিমালা প্রণয়ন করা হবে এবং এর জন্য যাতে সংখ্যা যুবকদের কর্মসংস্থানের সুযোগ বৃদ্ধি করা যায় এবং তার জন্য আমরা এখানেও একটা 12 কোটি টাকার একটা প্রজেক্ট করে রেখেছি। যে মুখ্যমন্ত্রী কন্যা আত্মনির্ভর যোজনা, মুখ্যমন্ত্রী কন্যা আত্মনির্ভর যোজনার আওতায় উচ্চ মাধ্যমিকে সর্বোচ্চ নম্বর পাওয়া 100 জন মেধাবী ছাত্রীকে উচ্চশিক্ষা অর্জনে উৎসাহ প্রদানের জন্য একটি করে স্কুটি বিনামূল্যে দেওয়া হবে। নতুন যোজনা, মুখ্যমন্ত্রী কন্যা আত্মনির্ভর যোজনা, এবং এর জন্য আমরা আমাদের আর্থিক সহায়তা আমরা প্রদান রেখেছি। ক্রীড়া জগতের ক্ষেত্রে এটা অনেক প্রকল্প আছে, আগেরও বিগত দিনে আছে। এবারে মুখ্যমন্ত্রী ক্রীড়া উন্নয়ন প্রকল্পে বিশ্বমানের ক্রীড়া পরিকাঠামো নির্মাণ ও খেলোয়াড়দের বৃত্তি প্রদানের লক্ষ্যে এই প্রকল্পটি ঘোষিত হচ্ছে, যার জন্য 2023-24 অর্থ বছরে এর জন্য আমরা 8 কোটি টাকার আমরা প্রভিশন রেখেছি এবং এতে সমস্ত জেলা বিশ্বব্যাপী বা যাদের মানে বিশ্বমানের ক্রীড়ার সঙ্গে যুক্ত থাকে, তাদেরও আর্থিক সহায়তা বিভিন্ন দেওয়ার প্রভিশন আমাদের রাখা হচ্ছে। মুখ্যমন্ত্রী দক্ষতা উন্নয়ন প্রকল্প করেছিলেন এটাকে। 22,000 যুবক যুবতী বৃত্তিমুখী প্রশিক্ষণের মাধ্যমে চাকরির সুযোগ সুবিধার জন্য রাজ্য সরকার এই নতুন প্রকল্পের ঘোষণা করে, যার জন্য আমরা 50 কোটি টাকা 5 বছরে আমরা একটা ব্যয় বরাদ্দ আমরা রাখা হয়েছে। কি হবে এটা দিয়ে? এই প্রকল্পের আওতায় বিভিন্ন বৃত্তিমুখী দক্ষতামূলক ক্ষেত্রে, যেমন কৃত্রিম বুদ্ধিমত্তা বলেছি আমি, ড্রোন প্রযুক্তি, internet, smart city পরিষেবা এবং চিরাচরিত ব্যবসা বাণিজ্যের সাথে স্মার্ট কৃষি ইত্যাদিতে দক্ষতা বৃদ্ধির প্রশিক্ষণ দেওয়া যায় এবং তার জন্য আমরা টাকা বরাদ্দ রেখেছি। মুখ্যমন্ত্রী satellite town development প্রকল্প, আমরা সবাই আমাদের রাজধানী আগরতলা, আগরতলা উন্নয়ন অবশ্যই দরকার হচ্ছে, স্মার্ট সিটি হচ্ছে, বিভিন্ন রকমভাবে বিভিন্ন ক্ষেত্রে আমরা উন্নয়ন করে চলি। এর সঙ্গে রাজ্যের আস্তে আস্তে প্রতিটি ডিস্ট্রিক্টের যারা ডিস্ট্রিক্ট হেড, যারা মহকুমাগুলো হেডকোয়ার্টারগুলোতে যাতে সেইভাবে একটা উন্নয়নের রূপরেখা তৈরি করা যায়, যাতে আগামী দিনে শুধু সারা রাজ্যের উন্নয়ন একসঙ্গে আনা যায়, তার জন্য এই মুখ্যমন্ত্রী satellite town development প্রকল্প আমরা নিয়েছি। এটার মাধ্যমে কোথায় হবে? আগরতলা তো আছেই হবে, উদয়পুর এবং ধর্মনগর এই স্যাটেলাইট টাউন গড়ে তোলার লক্ষ্যে আগামী 5 বছরে 500 কোটি টাকা সরকার ব্যয় করবে এই স্যাটেলাইট এই টাউনগুলো তৈরি করার ক্ষেত্রে। আমি একটু বলেছিলাম মুখ্য নগর উন্নয়ন প্রকল্পে, আমি ভিতরে ব্যাখ্যাটা বলি। এই প্রকল্পটা আমাদের পুরো পরিকাঠামো উন্নয়নের লক্ষ্যে আগামী 5 বছরে 1500 কোটি টাকা বিনিয়োগের লক্ষ্যমাত্রা হাতে নেওয়া হয়েছে। এই প্রকল্পের সাথে বর্তমান চালু টুয়েব প্রকল্পটি মিশে যাবে এবং 23-24 অর্থ বছরে এই প্রকল্পের ব্যয় বরাদ্দ ধরা হয়েছে, যেটা বলেছি আগে, 120 কোটি টাকা। তো এইভাবে director of good governance, একটি director of good governance নামক অধিদপ্তর স্থাপন করা হবে, যা সুশাসন বিভাগীয় কার্যকারিতা, এবং জনগণের উপরে থাকা বিভিন্ন নিয়ম কানুনের বাধ্যবাধকতা লাগু করতে সহায়তা করবে, যার মাধ্যমে জীবনযাত্রা আরও সহজ ও সুগম হবে। এই রাজ্য সরকারের তরফে এনপিএস এর সরকারি অবদান বৃদ্ধি কি করেছে? রাজ্য সরকার 2018 সালের 1 জুলাই থেকে national pension scheme চালু করেছে। রাজ্যের কর্মচারীদের সাথে ন্যাশনাল পেনশন স্কিমের আওতাভুক্ত সরকারি কর্মচারীদের জন্য রাজ্য সরকারের অবদান বর্তমানে বেসিকের 10 শতাংশ থেকে বাড়িয়ে মহার্ঘ ভাতা 14 শতাংশ করা হয়। এবং স্বাস্থ্যক্ষেত্রে বিভিন্নভাবে, যেখানে 2023 অর্থ বছরে 100টি উপস্বাস্থ্য কেন্দ্র নির্মাণ করা হবে, যাতে গ্রামীণ এলাকার মানুষ যাতে তাদের জায়গাতে তাদের সমস্ত স্বাস্থ্য পরিষেবা পেতে পারে, সরকার সেই উদ্দেশ্য নিয়ে এবং সেই ব্যবস্থা নিচ্ছে, যার জন্য 30 কোটি টাকার বরাদ্দ রাখা হয়েছে। এবং রাজ্যে মৌলিক স্বাস্থ্য পরিকাঠামো শক্তিশালী করবে। সংক্রামক ব্যাধি নিরাময়ের জন্য একটি পৃথক সংক্রামক ব্যাধি নিরাময় কেন্দ্র গড়ে তোলা হবে, যার জন্য ব্যয় হবে 55 কোটি টাকা। মুখ্যমন্ত্রী যুব যোগাযোগ যোজনা, বিগত অর্থবর্ষে আমাদের এটা আগের স্কিম ছিল, এখানে 11,892 জনকে 5,000 টাকা করে স্মার্টফোন কেনার জন্য দেওয়া হয়েছে। এই অর্থবর্ষে এই মুখ্যমন্ত্রী যুব যোগাযোগ যোজনার মাধ্যমে 12,000 স্মার্টফোন রাজ্যের ছাত্রছাত্রীদের দেওয়া হবে। 2023 ni simi 2024 rang bisini bagwi tisajak budget o GSDP ni rate phunukjakha 8%. 2022 ni simi 2023 rang bisini slai taklai bisini budget o growth rate 9.87%. Rajakhor Aguli ni simi Pranab ni kokthum, Chini Khorang. Haino hai pha salo Boxnagar ni Anandanagar amchaio CPIM tei dal bidal bodol yakarwi 146 family ni 427 voters romkha BJP bodol ni bana. Bodol ni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha BJP ni haste ojama Doctor Ashok Sinha. Bidhan Sabha chongmario BJP bodol ni batainai Tafazzal Hussain tei Boxnagar ni Mondol President Subhash Chandra Saha. Phainai 2024 Lok Sabha chongmarino bwskango tonwi haino hai kaisa kotor bodol swlaimani patimung. Pha salo Boxnagar ni Anandanagar amchaio CPIM tei dal bidal bodol yakarwi 146 family ni 427 voters romkha BJP bodol ni bana. Bodol ni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha BJP ni haste ojama Doctor Ashok Sinha. Bidhan Sabha chongmario BJP bodol ni batainai Tafazzal Hussain tei Boxnagar ni Mondol President Subhash Chandra Saha. Boxnagar Mondol ni saktharmung bai Anandanagar Gram Panchayat amchaio khlaijak o bodol swlaimani pandao manjakha Anandanagar Gram Panchayat ni Pradhan Abdul Hok tei BJP ni Youth Leader Jewel Mia akosong. Pandao kok sanani thangwi BJP ni haste ojama Doctor Ashok Sinha sakha. আমরা ভোট দিই কি লিগা? ভোট দিই কেন? তফাজ্জল ভোট নিতে আইছে, সে দিতে আইছে না। আপনারা ভোট দিতেছেন। যে দেয় সে বড় না যে নেয় সে বড়? কে? দান করবো যে সে বড়, তো তার বুদ্ধি শুদ্ধি ঠিক, মাথা ঠিক থাকা উচিত। আপনি কেন ভোট দিতেছেন? এটা প্রশ্নটা নিজেরে করতে হবে। কেন ভোট দিতেছেন? এবার কারণ আমি কিন্তু প্রথম শুরু করছি একটা কথা দিয়া, ওই কথাতেই শেষ করবো যে মোদিজি নিঃস্বার্থভাবে কাজ করবে, আপনারা স্বার্থপরের মতো কাজ করতে হবে। কেন স্বার্থপরের মতো? আপনি যখন তফাজ্জলের, ধরুন এই দুজন দাঁড়াইছে, আপনারা যদি কেউ দুজনের মধ্যে একজনরে ভোট দিবেন, আপনার ঠিক করতে হইব কোন লোকটারে ভোট দিলে আমার এলাকাটার উন্নয়ন হইব, ওইটা। আমার তফাজ্জলরে ভালো লাগে, এ আমার ভাতিজার মতো, তারে আমার ছোটবেলার থেকে দেখছি, তারেই ভোটটা দিব, কোনো অর্থ নাই। আমি ভোট দিব যদি কই যে না, তফাজ্জল যদি জিতে, সে কাজ করবো, কাজ করে আমার এলাকাটা উন্নয়ন করবো, আমার বাড়ির জলের লাইনটা যে আমি 10 বছর ধরে চিল্লাইতেছিলাম, পাইছি না, এইবার পাবো তফাজ্জলরে দিলে। এটা যদি কনফার্ম দেন, নাহলে দিয়েন না। কিন্তু আমার বাপ মা, আমার ঠাকুরদা সবাই সিপিএম করছে, আমি এখন সিপিএম এর বিরুদ্ধে। আপনারে কিনে রাখছে, কিনে রাখছে আপনারে, দিছে কিচ্ছু? আপনি তারার বাড়ির চাকর, তারা কিচ্ছু করতো না। আপনি গেলে ভোট দিবেন, এ আমাদের কি করবো? স্বার্থপরের মতো চিন্তা করবেন। আমার বাড়ি, আপনি নিজের বাড়ির কথা চিন্তা করবেন। আমার বাড়িতে আমি যদি এই লোকটারে ভোট দিই, আমার বাড়ির কি লাভ হবে? এরকম যদি প্রত্যেকটা লোক ভাবে যে আমার বাড়ির লাভ হইব অমুকরে দিলে, তাহলে এই লোকটা বাধ্য হইব আপনার বাড়ির কাজটা করে দিতে, তখন গিয়ে উন্নয়নটা হইব। এটাও ডিসিপ্লিন। এই স্বার্থপরতাটা আপনাদের মধ্যে থাকতে হবে। আপনারা যদি মনে করেন এতদিন সিপিএম করে আইছি, এতদিন কংগ্রেস করে আইছি, তো এতদিন তারারে আপনি ভোট দিয়ে সাহায্য করছেন, যেটা এখনো দিতে হইব, কেন আপনার কিনছে? তারা কথা মতো আপনার চলতে হইব কেন? আপনি নিজের বুদ্ধি মতো চলবেন এবং নিজের স্বার্থ দেখবেন। আমি তারে কোনো নিঃস্বার্থভাবে কাজ করতে, কিন্তু আপনারা স্বার্থ দেখবেন। আপনি নিজের স্বার্থ দেখবেন, আপনার স্বার্থে কারে ভোট দিলে আপনার স্বার্থটা থাকবে, ওইটা আপনি দেখবেন। এবার আমি আপত্তি করতেছি না, খুব ভালো করছেন আপনারা। বক্সনগরের মানুষ সবাই মিলে সিপিএম কে ভোট দিয়ে জিতেছেন, কি লাভ হলো? কি লাভ হলো? যারে ভোট দিচ্ছেন তার লাভ হচ্ছে, আপনার কি? কি পাইবেন? কি করতে পারবেন? কিচ্ছু না। কার ক্ষতি করছেন আপনি? একটা ভাঙ্গা গাড়ি যায় না, যায় না, চলে না, চলে না, দেখতেছি বছরের পর বছর এই গাড়ি আর কোনো মতেই যায় না। তবু এটার মধ্যে বয়ে রয়েছি, ঠেললে মাঝে মাঝে আমরা ঠেলা দিই, আবার ড্রাইভারের লগে ঝগড়া করতে গেলে ড্রাইভারের দিকে দুই কথা শোনাই দেয়। বক্সনগর থেকে আগরতলা তো বুঝতাম পারি না, তবু নামতাম না গাড়ির থেকে। এরে আমার বাবা ওই গাড়িতে যেত। আরে, উদ্দেশ্যটা ঠিক করো, আগরতলা যাওয়াটা উদ্দেশ্য নয়, গাড়ির মালিকের লাভ করাটা উদ্দেশ্য। যাইতেন আগরতলা না, গাড়ির মালিকের দুই পয়সা পাওয়া লেগে গিয়ে পয়সা দিচ্ছেন। আপনি আগরতলা যাইতে গিয়ে যদি গাড়ির মালিক দুই পয়সা পায়, পাও, কিন্তু আপনার উদ্দেশ্যটা কি? আগরতলা যাওয়ার তো, গাড়ি তো আগরতলা যায় না, আপনি তো গাড়ি থেকে নামেন না। কেন? বাবা, চাচা, এটা বইতো আগে, আমি কেন জানি? খুব বেশি বুদ্ধিমানের কথা না। এবং last. Phainai salo 2024 Lok Sabha chongmarini swkang kebengnai bodolni taibo kubun adongrokbo BJP ni bana rom phainai hwnwi khatungjakmani kok sakha BJP ni haste ojama Doctor Ashok Sinha. Bureau Report, Chini Khorang. Samungo saktharmung kwrwini koksil samung tisawi, phasalo amchaini lukurokni yago khaprewi rwjakha Mungiakami blockni Gokulnagar tei Manik Debbarma ADC village tangnok. Kainwi village committee tangnok khaprewi rwjakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Mungiakami thanani police. Salbrumno village tangnogo kwrwi Mungiakami RD blockni Gokulnagar ADC village tei Manik Debbarma ADC village ni secretary. Aboni bagwi ROR tei dal bidal certificate nangwi village tangnogo thang phano village ni secretary kwrwini bagwi nogo kiphilwi thangnani nango amchaini lukurok. Abo hai kheno o kainwi village committee ni secretary rokni sakao kasajak samungo saktharmung kwrwini koksil samung. Aboni bagwi pha salo borokni sakao kese kereng tei samungo saktharmung kwrwini koksil samung tisawi amchaini lukurokni yago khaprewi rwjakha Mungiakami RD blockni Gokulnagar ADC village tei Manik Debbarma ADC village tangnok. Kainwi village committee tangnok khaprewi rwjakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Mungiakami thanani police. Chwng tini media ni bwskang phaima karon wngkha tini wngkha tarik 7 tarik, 7 mas 2023, omo agi South Gokulnagar VC tongmani, tak bo haino tongwi tongkha obo, kintu South Gokulnagar VC, mo Manik Bazar bai South Gokulnagar VC ekta oi duita wng tongmani, Manik ni Manik setla hangkha, South ni South bo setla hangkha. Hai phano South chwng je 5 mas udbodon khaimani wngwi thangkha South Gokulnagar VC o. Amo kunu phano tak bo thangjakya, already jotono finish paijak. Hai phano chini o jaga South Gokulnagar VC o secretary wngkha Mohendro secretary, bini oro no hoite 50 meter himkha hwnkhe se bini nok. Borok rok ROR ni twi phaio, thwimani twi phaio, job card ni twi phaio, kwbangma borok, kwbangma VC ni je samung humung tongmani, kwbangma borok no phaio, kintu ba chini o South Gokulnagar VC khus khulokjakya, phas phaiya. Hwnkha hwnkhe phai tala rijak, borok thango phirogwi satung giring giring phai kosto khai ma chaya ma nungya tabuk, al baimani somoi, kheto khaimani somoi, chini South Gokulnagar VC o jotono tang chanai mang, samung khainai mang, hai phano jorano tangya karwino phaikha hwnkhe tala rijak, hwnkhe boro thang hwnkhe block o thang phon, boro boro thang phon, hugo thang tong phano, samung khai tong phano, block o hini kwbangma jatiyo kok sawi phas phaiya. Othocho borok rok thwimani yagulo death certificate nango. O death certificate ni bagwi phonto tabuk borok 6 mas, 7 mas gorogwi hoirani wngwi ma tong. Norok nugwi man tongkha tini oro burung burung hajar hajar borok bwrwi wngthun chwla wngthun jotono lukurok kuthumjak. Amoni bagwi chwng koina muchungo chini Mongia kami RD block ni bisingtwi khobjak je chini South Gokulnagar bisi. Omo jodi omo hai khe chwng tini jonogon phaibrung burung se chini oroni Mohendro secretary, bo kaisa secretary panchayat ni bo office khulokya hwnkha hwnkhe sara din no tala rinai jonogon abo aswk soijong liya, karon bono jonogon ni samung khainani seba khainani hinwi se secretary chongwi o jaga ni ringo, kintu bo jonogon ni seba khaisi maya tam khai tong tam khaisa abo official naithon chini BDO sir no sanai, tai chini prosason no sanai, jonogon ni jodi seba khainani hwnkha kaham khe office o aswk khaithon, sob somoi tala rijak chwng manphai South Gokulnagar bisi. Amoni bagwi chwng tini lukurok kha dugwi kuthumjak. Dorkar nangkhe sudu panchayat simiya, chwng block o thangwi omo hai tongmung khe block bo tala rinai. Chwng amo chwng tini message ri tongo. Bo tabuk je phai manjak phainai rok, borok jotono hoirani khlaiwi tabuk oro phai baikha. Phaimani karon wngkha khe chini oro je panchayat chaloknai chini je secretary, GRS, erpore chini je met tongnai rok borok samung khaimani hamyani bagwi chini oro jaga phaiwi chini jonosadharon rok kosto no kosto hiyawi chini o Manik bisio phaiwi akoi tini chini Manik Debbarma bisio phaiwi tini jotono phaiwi chini panchayat wngkha o haba nogo phaiwi nai nai phaikha tala rijak tini tamo hwnkha khe chwng khoroksa phaiwi oro bo met no malai phaikha, met no saka chwngno je chini BDO se tini ni je panchayat stop khe tonnani bagwi panchayat haba nok no kholobwi tonnani bagwi dagi mung rio hinwi chwng tini khnakha. Nwng je samani, nwng je samani oro bo boroni samung gabilota ya, bo samung gabilota. Rega ni hindi, erpore tai bibhinno rokomni line department ni, erpore chini je wngko tongmaibani je 50 finance rokni samung rok bo borokno bwtwi bwtwi khe bo kebono sayawi samung tang paio, chini GPF ni rang bo bwtwi khe bo samung khlai khoros khai khibai khe abo chwng saimaya, chwngno kebono janok yawino borok apni apni no borok samung tango. Mo bo panchayat? Mo chini omo wngkha Manik Debbarma ADC village. Paithago Mungiakami block tangnogo thangwi BDO bai malainani thanglaikha kainwi ADC village committee ni lukurok. Borokni koksil samung khwnamani yagulo daktino abono twiwi saktharmung naharjaknai hwnwi kok rwkha Mungiakami block ni BDO Sunil Kumar Reang. Borok je phaimani bini kotha bata bo hamya ekdom ta borsi borok agini simno. Abono chwng control langno hinwi khub bujokha. Hwnkhe phone bo tisaya, phone bo khaiya, office bo khulokya, amni bo saimano je o South Gokulnagar office khulokmani tabuk 5 mas hai hwnna paimani. Abo election ni agini kok. Tabuk hwnna kunu safety kwrwi, oro bo kwrwi, oro bo kwrwi, bini kunu phone khaiba tisaya, office o maya hwnkhe jonogon iko bura borok bo soiba bwrwi rok, chwla rok kwbangma hai khe ROR ni twi death certificate twi kwbangma samung nangwi phaio. Hwnkhe maya. Hwnkhe bisingo hamya kono monitoring committee songjak tongo. Kam kaj khaibo bono kunu knowledge riya. Bektigoto kam khe twi hor sokri ni wngthun, mane je kunu wngthun, kunu up to date khobor riya. Hwnkhe je o yoga divas, toga divas rok amtwi twi phone khaibo, tangkha je nwng bwtwi tamo, amo hai rok sakai nai ko. Bo bo hai phone cut khai rw, amo hai rok bini behavior. Tar mane bini behavior ekdom public bai jonogon bai reaction khaimani hamya. Amoni bagwi chwng jotono palnai tabuk bono chini oro ni change khai rohordi, Manik ni khai Manik no sanai, Manik ni je problem ang sao di wngwi saka tei Manik ni bahai no bahut problem tongo. Borokni sanmung supungjakya hwnkhe bwskangni salo kotor chobao ongkhornai hwnwi damrwngmung rwkha kamini lukurok. Phiyaba a salo Tipra Mothani twidulmung baino kainwi ADC village tangnok tala rwjakmani koktwma. Teliamurani simi Hironmoini kokthum chini khorang. Rega ni samungno kese kereng khlaimani koksil samung tisawi Panchayat Secretary no noroi rohornani sanmungo phasalo Pulinpur Panchayat tangno khaprewi rwlaikha amchaini lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Teliamura thanani police. Dambrwi romwi panchayat bisingo chopjagwi tongkha Panchayat Secretary Hemendra Debbarma. Pulinpur Panchayat ni Secretary Hemendra Debbarma ni sakao sak muchungtwi khaphurjakmani borok rokno simino rega ni samung tang rwmani koksil samung. Abono twiwi swkangni simino Panchayat Secretary ni samung humungno twiwi kha dulaijak amchaini lukurok. Paithago rega ni samungno kese kereng khlaimani koksil samung tisawi Panchayat Secretary no noroi rohormani sanmungo phasalo Pulinpur Panchayat tangno khaprewi rwlaikha amchaini lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Teliamura thanani police. Dambrwi romwi ponchayat bisingo chopjagwi tongkha ponchayat secretary Hemendra Debbarma tei ponchayat tangnokni kubuni staff rok. Ponchayat tala rwjakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Teliamura block ni additional BDO Horipodo Sarkar. Rega ni kelenkari ni twino public rok bangma ma phaikha, karon rega chwng samung khainani proti bosor tini bai July mas, tini 7 tarik choli tongo, chwng tabuk bo rega salsa phano ma khaiyakho taklai 2023-24 ni. Aroni bisingo chwng nukha chini ponchayat o rega estimate wngwi phaikha, wngwi phaimani je 8ta, puila phaikha 4ta, tabuk phaikha 10ta. Aroni bisingo chwng nukjakha je 4ta phaimani abo kuno chini VC ni hoite resolution khaijagwi thangya. VC ni sara resolution khaijagwi thangya, abo pura block o mas rastai sei resolution to kora hoyeche. Aboni bagwi chwng, aboni bagwi a je estimate wng phaimano chwng abo kuno khai phano samung khairinani naigwlak. Tei chwng abono nukha chwng miya madam chini BDO ma'am bai bo kok salaikha, abo kuno rokom phano khlai rwnani sombhob ya chwng chini pokhe, tamni bagwi hinba abo action plan o bumung kwrwi. Chwng abo srai srai no miya nukha, aboni bagwi phano chwng tini nukha abo pura estimate khaiwi nai, demand khaiwi nai, MR umur tikhlai paijak. Hingke chini public rokni kwbangma no demand khaijak tongo samungni bagwi, rega ni samungni bagwi. Borok ward sabha bo phaijak, gram sabha phaijak, aro bill pass khaijak, kintu borokni bagwi estimate khai rohorwi tongmani chwng. A estimate tabukbo chini oro estimate pass kho tini sokaiya. Je borok legal khe nangwi tongo, tara upojukto, jara kaj lagchen, tader kaj estimate hoyechhe na. Kintu jara majkhane resolution pass korechen, tader already estimate hoye geche ga, work order sanction hoye tader kaj hoye geche. Kintu dekha geche sei kajta action plan-e nam nai. Sei jonno amra secretary kache, secretary saber kache ebong madam BDO-r kache amra sei jobabta chai, amaderke kibhabe je ei kajta hoyechhe, sei amra jobab chai. Kintu amra ei kajgulo hote deben na illegal bhabe, jate kaj hok. Amader ekhano kono rajnitik pokkhe noy, amra sobai jonosadharon hisabe sei kajta amra kono mote mene nite parchi na. কি মনে করছেন, কার মদতে এই ইলিগ্যাল কাজগুলি, কাজটা হলো? Amra to, chwng to saimaya je chini ponchayat secretary jokhon tongo office o, samni twi wngkha saimaya, ponchayat secretary jehetu boni twi resolution thango, chwng oro dusi rinai chini ponchayat secretary. Jodi son ponchayat secretary keboni staff bai jodi son khaima tongkhai bobo oro sanani wngthun. Paithago Teliamura block ni additional BDO Horipodo Sarkar kamini lukurokni jwngjalno daktino sokomorjaknani kok rwmani bai yakarwi rwjakha ponchayat tangno khapremung. Teliamura ni simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang. Tuition o thangmani lamao class 7 o poriwi tongnai sikli chwraino lama kasuwi romphrenani chaitokha khoroksa sikla. Paithago sikli chwraini chirikhokmani khorang khwnawi swkangwi phaimani yagulo amchaini lukurokni yago manjakha o sikla. Patimung Amtoli thanani Motinagar amchaio. Haino hai class 7 o poriwi tongnai sikli chwrai romphraina naijakmani patimungno kitingwi phasalo tungphlajak patimung Amtolini Motinagar amchai. Phasalo tuition o thangmani lamao class 7 o poriwi tongnai sikli chwraino bolongo tlangwi romphraina naijakmani koktwma. Phiyaba paithago sikli chwraini chirikhokmani khorang khwnawi swkangwi phaikha amchaini lukurok. Aboni yagulo amchaini lukurokni yago manjakha Rajib Miya mungwi o sikla. Paithago amchaini lukurokni yago kisa misa swprakjakha o sikla. Patimungni yagulo Amtoli thanao khlaijakha FIR. প্রাইভেটে যাইতেছিল মাস্টারবাড়ি, তারপরে ছেলেটা রাজীব মিয়া, হের বাবার নাম কি জানি, সুলমান মিয়া, হে ইয়া আমার মায়ারে ইয়া জোর কইরা ইয়ার মধ্যে জঙ্গলের মধ্যে লয়ে গেছে গা, নিয়ে এসে হে কিস করছে পাবলিকে দইরা, হেরে আমার বাড়িতে লয়ে আইছে। হের বিচার চাই আমি। হের বাড়ি কোন জায়গা? হের বাড়ি বৈশকলা, মতিনগর দক্ষিণপাড়া বৈশকলা। আপনার মেয়ে কোন জায়গা যাইতেছিল? আমার মেয়ে মাস্টার বাড়ি যাইতে হয়েছিল। কোন জায়গা? এটা বাজারের দক্ষিণে, ফুলতলি বাজারের উত্তরে। তো এখন কি আপনারা হের আটক করছেন? হ, হ, এখন হেরে আটক করছি, হের বিচার চাই আমরা। থানাত ফোন করছেন? থানাত ফোন দিছি। আপনার মেয়ের বয়স কত? মেয়ের বয়স 13 বছর। Amchaini lukurokni khakamung, drugs tei kephek manwi chamani bagwino salbrumno abo hai selengma singsa samung khlaithani swkangjak tabuk hasteni sikla siklirok hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang. Drain ni ha khurmani jorao ha kuwagwi phobjakmani bai sago dukhu mankha phatar hasteni khoroknwi labour. Patimungni yagulo rohorjakha borokno Agartala GB sakham nogo. Patimung phasal diporo Rajakhor Agulini Lichu Bagan amchaio. Lai thangnai talsa jora romwi khoroksa contractor ni naikolmungo hasteo phaiwi samung khlaiwi tongphaio Assam hasteni khorokba khorokdok labour. Salbrumni hai khe phasalo Rajakhor Agulini Lichu Bagan amchaio drain ni ha chogwi tonglaimani khorokba labour rok. Phiyaba drain ni ha khurmani jorao achomsa ha kuwagwi phobjakmani bai sago dukhu mankha phatar hasteni khoroknwi labour. Patimungni yagulo rohorjakha borokno Agartala GB sakham nogo. Borokni mung Rahan Uddin tei Santosh Das. ঘটনা তো ওই ধস পড়ছে। তোমরা কাজ করতে আসলে? কয়জন আসলো? তিনজন লোক। তিনজন। আহত, মানে কেমন আহত হয়েছে? মানে অ্যাক্সিডেন্ট তিনজন হয়েছে। তিনজন হয়েছে। টোটাল এখানে পাঁচজন কাজ করছে। কি কাজ চলতেছে? এই যে শাটারিং। মানে কোন দপ্তর থেকে করাইতেছে? কি কোম্পানির নাম কি? কোম্পানির নাম তো জানি না স্যার, আমি নতুন আইছি। যারা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে তার নাম কি? রাহানুদ্দিন। রাহানুদ্দিন। সন্তোষ দাস। বাড়ি কোন জায়গায়? আসাম। আসাম। এখানে কতদিন ধরে কাজ করো তুমি? ঘরে এক মাস। তোমার নাম কি? রঞ্জু। হ্যাঁ? রঞ্জু। বেশি আহত কয়জন হয়েছে? দুইজন। দুইজন। কারা এটা করছে? তারা উদ্ধার করছে কারা? এই তো জেসিবি আইছে। কতক্ষণ পরে আইছে? অনেকটা সময় পরে আইছে। এরপর কোদাল দিয়ে মাটি সরানি যায়। কন্ট্রাক্টরের নাম কি তোমার? কন্ট্রাক্টরের নাম তো এখানে কোম্পানির একটা সুপারভাইজার আছে, এটার নাম তো আমি জানি না স্যার। আমরা তো সপ্তাহে টাকা দেওয়া যায়। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhrokrok. Kebengnai bodolni adongrokni khadumani bising bisingono 2023 ni simi 2024 rang bisini budget tisakha hasteni rang montri Pranojit Singho Roy. Rang montrini proposed budget o rangmari romjakha 27,654.40 crore. Abo hai kheno rang ajimani rangmari romjakha 27,043.10 crore. Budget ni bagwi rang kulukya 611.30 crore. Haino hai phasalo Boxnagar ni Anandanagar amchaio CPIM tei dal bidal bodol yakarwi 146 family ni 427 voters romkha BJP bodolni bana. Samungo saktharmung kwrwini koksil samung tisawi phasalo amchaini lukurokni yago khaprewi rwjakha Mungiakami block ni Gokulnagar tei Manik Debbarma ADC village tangnok. Rega ni samungno kese kereng khlaimani koksil samung tisawi Panchayat Secretary no noroi rohornani sanmungo phasalo Pulinpur Panchayat tangno khaprewi rwlaikha amchaini lukurok. Tuition o thangmani lamao class 7 o poriwi tongnai sikli chwraino lama kasuwi romphrenani chaitokha khoroksa sikla. Paithago sikli chwraini chirik khokmani khorang khwnawi swkangwi phaimani yagulo amchaini lukurokni yago manjakha o sikla. Drain ni ha khurmani jorao ha kuwagwi phobjakmani bai sago dukhu mankha phatar hasteni khoroknwi labour. Patimungni yagulo rohorjakha borokno Agartala GB sakham nogo. Tabuk koktwma sukrubwi. Samung paiwi nogo kiphilmani lamao lahar patimgo klaiwi thwimrajak Bishalgarh amchaini khoroksa electrician, bini mung Panna Singha Roy. Sangrong sal hor diporo Bishalgarhni Bhuyarmatha amchaio bike bai khe klaijak mankha bono amchaini lukurok. Haino hai sangrong sal horo Bishalgarhni Bhuiyarmatha amchaio TR01 AN 6805 marini khungsa bike no siniya nukya khungsa malkhung thutaiwi klangmani bai thwimrajak khoroksa borok. Patimungni yagulo Bishalgarh sakham nogo tlangwi thangkha bono fire service ni adongrok. Samung paiwi nogo kiphilmani lamao lahar patimungo klaikha Bishalgarh amchaini o electrician, bini mung Panna Singha Roy. আমরা বিশালগড় fire service, fire service staff. হ্যাঁ, এই বাইক অ্যাক্সিডেন্ট ঘটনা আমি বিশালগড় হসপিটালে আমরা পৌঁছে দিয়েছি। নাম টাম জানা গেছে? হ্যাঁ, নাম জানা গেছে। নাম কি? পান্না সিংহ রায়, বয়সটা 38 বছর। কিসের মধ্যে আসলো? বাইক অ্যাক্সিডেন্ট হয়, রোডের মধ্যে পড়ে আছে। বাইকের নাম্বারটা আছে? হ্যাঁ, বাইকের নাম্বারটা আছে। কোন জায়গায় হয়েছে ঘটনাটা? এটা ভুইয়ার মাথা। ভুইয়ার মাথা। কিরকম ইনজুর্ড হয়েছে? হ্যাঁ, major injury, major. বাইকের নাম্বার হচ্ছে TR01 AN 6805। Fire service একটা RTA patient, road traffic accident patient নিয়ে এসেছে। পেশেন্টটা ফোরহেডে, right side of ফোরহেডে cut injury ছিল, দুই তিনটা কাট ইনজুরি ছিল, ডিপ কাট ইনজুরি। পেশেন্টটাকে প্রথমত ভুইয়ার মাথা থেকে বিশালগড় ফায়ার সার্ভিস নিয়ে এসেছে। অ্যালকোহলিক পেশেন্ট ছিল। পেশেন্টটাকে স্টিচ দেওয়া হয়েছে, ড্রেসিং করা হয়েছে, বাড়িতে ইনফর্ম করা হয়েছে। এখন বেটার ট্রিটমেন্টের জন্য, সার্জিক্যাল কনসালটেশনের জন্য পেশেন্টটাকে জিবি ট্রমা সেন্টারে রেফার করা হবে। কি নাম? পেশেন্টের নাম পান্না সিংহ রায়, 38 ইয়ার্স। বাড়ি কোন জায়গাতে বা কিভাবে অ্যাক্সিডেন্ট? বাড়ি, উনি যতটুকু বলেছেন, বাড়ি সিঙ্গারপুর। কিভাবে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে জানতে পেরেছেন? উনি খুব সম্ভবত বাইকে ছিল, অন্য কোনো গাড়ি হয়তো বা ওনাকে রাস্তার মধ্যে ধাক্কা দিয়েছে। এখন কি অবস্থায় আছে? এখন তো পেশেন্টের স্টিচ হয়েছে, ড্রেসিং হয়েছে, পেশেন্ট অ্যালকোহলিক, সেজন্য মানে পুরোপুরি পেশেন্ট সজ্ঞানে নেই, পেশেন্ট একটু semi conscious type হয়ে আছে, অল্প অল্প কথা বলছে। Bini sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha bono Agartala GB sakham nogo. Bureau Report, Chini Khorang. School chengo phungni dam 4 jorao, phiyaba bahai khe bisi 4 omorni chwraino school phiyoknani dam 2 jorani swkang phungni dam 6 jorao rungnogo rohorkha bini buma bupha song. Pha salo phung aichiri chiri chwraino school ni gate bwskango bachajak nugwi uanama tei kwmangmao kwlaikha amchaini lukurok. Patimung, Bisramganj Adibasi Colony Model School ni koktwma. Damnoi romwi saichungno school ni boundary kinaro bachawi balloon subui tongo bihikni omorni khoroksa chwrai. Kwrwi ganao khoroksa borok. Rwngnok phiyoknani jora wngyani bagwi tala rwjakkha school ni gate. School ni gana gini o kwrwi kaisa nok. School gana twino thakyawi thanglai sukhlaiwi tongo kotor chikon kwbangma malkhung. Jephuru phano patiwi mankhamung, patimung sitra, eba kubun borok phaiwi malkhungo tisawi tlang phano kebo mungsa siglak khamung. Pha salphungo Bisramganj amchaini Adibasi Colony Model School ni boundary kinaro bachajak bihikni omorni khoroksa chwraino nugwi belaino kha yokjakkha khoroksa koktwma thumnai. School chengo phungni dam 4 jorao, phiyaba bahai khe bisi 4 omorni chwraino school phiyoknani damnoi jorani swkang phungni dam 6 jorao rwngnogo rohorkha bini buma buphasong. Pha salo phung aichiri chiri chwraino school ni gate bwskango bachajak nugwi uanama tei kwmangmao kwlaikha amchaini lukurok. স্কুল খুলছে না? এখনো খুলছে না? তুমি দাঁড়ায় রইছো তি, স্কুলে ঢুকতে পারছো না? স্যার আইছে না। আইছে না? মানে স্কুলটার নাম কি? আদিবাসী colony model school. তুমি কোন ক্লাসে পড়ো? আমি হ্যাঁ। শ্রেণীতে পড়ে। হ্যাঁ? প্রথম শ্রেণীতে পড়ে। প্রথম শ্রেণীতে। তোমার নাম কি গো? আমার নাম কি তোমার নাম? লক্ষ্মী। লক্ষ্মী দেববর্মা। দাঁড়িয়ে রয়েছো, স্কুল খোলা হয়নি এখনো। দিদি, এই এলাকাত একটা লোক নাই, একটা ছোট বাচ্চা স্কুলের সামনে দাঁড়ায় রয়েছে ঘন্টাখানেক ধরে, বিষয়টা কিতা? তারা স্কুল টাইম হইছে 8টা, 8টার টাইম। তাহলে তার মা বাবা কেমনে পাঠাই দিছে এই টাইমে? এটা তো একটা টাইমে আছে তো। এটা তো আমরা যদি গাড়ি টাড়ি লগে এই রাস্তা লগে একটা লোক নাই। অ্যাক্সিডেন্ট টেক্সিডেন্ট হইলে তো হ, এ কেমন অভিভাবক তারা? এটাই তো। একা একা বেলুন ফুলাইতেছে বাচ্চাটা অনেকক্ষণ। এরকম করে আইলে তো কেটে দেবো। এখন যদি বাচ্চাটার কিছু হয়? ও, এটাই তো। তার মা বাবা কি জানে না? তো মা বাবার নাম কইতেন পারেন নাকি তা? তার বাবার নাম হচ্ছে চিরঞ্জিত। কিতা করে? তো মিস্ত্রি কাজ টাজ। তার দাদু লগে সবসময় 8টার সময়। তার দাদু তো অটো চালায়। তো এখন তো 7টা বাজে। তো? 1 ঘন্টা দাঁড়ায় থাকবে। আর আগে আইছে, আয়া দোকানো খরচ লইছে। তাহলে তাই জানে না, সবসময় আয় 8টার সময়। এটা, এই স্কুলটার নাম কিতা? এই স্কুল, এই সাথী বাবা স্কুল, আদিবাসী কলোনি। আপনি এই পাড়ারই না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। এই তো বাড়ি দোকান লগে। কি কইবেন এই সমস্ত অভিভাবকরারে? কোন লাগবো গার্জেনরা এত টাইমে পাঠায়েন না। যদি কিছু হয়ে যায়গা, এখন তো একজনও আইছে না। টাইম হচ্ছে 8:30টা। তারা আয়া পড়ছে 6:30টার দিকে আয়া পড়ছে। তো তার মা বাবা দেখেন না। একা একা। Nwng saichung pha? Ha? Hingke nwng school time thangnani tangwi haikhe nwng phaisa? Nwng jeswk gari accident wngkha, kha manjaknisa. Abo haikhe ta phaikha. Bahai khe saichungno abo hai khe class 3 o poriwi tongnai bisi 4 omorni chwraino rwngnogo yakarwi rohorkha buma buphasong. Abono uansugwi belai kha yokjak laikha amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. College tei university o admission ni fee kisa rwnani sanmungno khobwi bebagwi kaichi sanmungo pha salo Tripura University ni Vice Chancellor ni thani deputation yapharkha ABVP mothani rung swrwngnairok. Deputation yapharnani swkang Tripura University bwskango laharo achugwi kha dumani phunuk laikha ABVP mothani swrwngnairok. Tripura University ni academic calendar thik khlaiwi rwngswrwngnairokno admission naharnani, college ni university ni admission ni fee kisa rwnani, admission ni seat bang rwnani, college ni campus rogo romphre somphre tei yaksi khuksi khlaijakmani patimungo kwrak saktharmung naharjaknani sanmungno khobwi bebagwi kaichi sanmungo. Phasalo haino hai Tripura University bwskango kha dumani phunukha ABVP. Paithago Tripura University ni Vice Chancellor ni thani deputation yapharkha ABVP mothani rwngswrwngnairok. Deputation yapharnani swkang Tripura University bwskango laharo achugwi kha dumani phunuk laikha ABVP mothani swrwngnairok. Abo bai achaikha Agartala Udaipur lahar twi thanglaisu khlainai malkhungrokni jwngjal. এখানে উপস্থিত সকল print media এবং press media বন্ধুদের বিদ্যার্থী পরিষদ এবিভিপি ত্রিপুরা প্রদেশের পক্ষ থেকে অনেক শুভেচ্ছা জানাই। আপনারা আমাদের ডাকে এখানে এসেছেন। মূলত আমরা জানি যে আমাদের রাজ্যের শিক্ষা ব্যবস্থার মধ্যে আমরা চাই গুণগত মান শিক্ষা ব্যবস্থা রাজ্যের ছাত্রদের দরকার। তাই আমাদের কিছু পয়েন্টের উপর আমাদের একাডেমিক ক্যালেন্ডার, আমরা জানি আমাদের যে কোভিডের পর থেকে আমাদের সঠিকভাবে আমাদের তাদেরকে পরীক্ষা ভর্তি সঠিকভাবে সঠিক সময়ে হচ্ছে না। তাই আমরা চাই যেন সঠিক সময়ে তাদেরকে একাডেমিক ক্যালেন্ডার যে রয়েছে ইউনিভার্সিটির, সেটা যেন ঠিক করা হয়। এবং আমরা চাই যে আমাদের যে ইউনিভার্সিটির ভর্তির ফিস এবং আমাদের মহাবিদ্যালয়ে যে ভর্তির ফিস রয়েছে, সেটা যেন কম করানো হয়। কারণ এত বড় সংখ্যা, এত অ্যামাউন্টের সংখ্যা ছাত্রদের দেওয়া সেটা সম্ভব নয়। এই একটা পয়েন্ট আমরা রেখেছি। তারপর আমরা চাই, আমাদের জানি আমাদের ত্রিপুরা একটা সম্ভবত একটা এমন একটা রাজ্য, যে রাজ্যে আমাদের ছাত্রছাত্রীরা অনেক বসবাস করে, অনেক গ্রাম অঞ্চল থেকে আসে। তাই আমরা চাই বিশ্ববিদ্যালয় কর্তৃপক্ষ যেন আমাদের দাবি একটা আছে, এটার মধ্যে যে রাজ্যের যারা ছাত্রছাত্রীরা রয়েছে তাদের গ্র্যাজুয়েশনের পর যেন তাদেরকে বিশ্ববিদ্যালয়ের বিভিন্ন কোর্সের মাধ্যমে যে সিটের সংখ্যা রয়েছে, যেন রাজ্যের ছাত্রদের প্রায়োরিটি যেন বেশি দেওয়া হয় এবং তাদের জন্য সিট ক্যাপাসিটি বাড়ানো হয়। আরেকটা বিষয়, আমরা জানি যে আমাদের দেখছি আমাদের ক্যাম্পাসগুলোর মধ্যে বহুত ধরনের রেপ কেস এবং ফিজিক্যাল হ্যারাসমেন্টের কেস অনেক আসছে। তাই আমরা চাই রাজ্যের ছাত্রছাত্রীর হিতে আমরা চাই যে বোনদের যেন ক্যাম্পাসের মধ্যে সুরক্ষা ব্যবস্থা করা হয়, এই রকম পয়েন্ট নিয়ে। এবং আমরা চাই যে আমাদের ইউনিভার্সিটির মধ্যে নতুন করে পুনরায় আমাদের যে ডিস্টেন্স এডুকেশন, এই এডুকেশন চালু করার জন্য, কারণ ছাত্রছাত্রীরা যে পিজি কোর্স রয়েছে তাদের মাস্টার ডিগ্রি, সেটা যেন সঠিক সময় করতে পারে। এরকম মূলত আমরা প্রায় 10টা দাবি নিয়ে আজকে আমরা রাজ্যের সমস্ত ছাত্রছাত্রীরা, সকল স্থান থেকে আসা বিদ্যার্থীরা মিলে আজকে একত্রিত হয়েছি, যার নাম আমরা দিয়েছি বিশ্ববিদ্যালয় ঘেরাও। এই বিশ্ববিদ্যালয় ঘেরাওয়ের মধ্যে এবিভিপি ত্রিপুরা প্রদেশের সমস্ত কার্যকর্তারা আজকে এখানে পার্টিসিপেট নিয়েছি এবং আজকে আমরা এক মেমোরেন্ডাম সাবমিট করব, যেন অতি সত্বর এই সিদ্ধান্তগুলি যেন পরিবর্তন করা হয়। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimanani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. To grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams Tripura, where dreams begin.